Halo Mam Edet semuanya, ketemu lagi dengan saya Dr. Mariska Sanjaya di channel Dr. Sanjaya. Di channel ini saya akan membagikan berbagai tips-tips dalam menangani anak-anak berkebutuhan khusus yang diambil dari pengalaman saya dan tim saya di komunitas protokol Dr. Sanjaya. Buat Mam Emdets yang masih baru bergabung di channel ini, jangan lupa untuk tekan subscribe dan nyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan video-video menarik selanjutnya. Di video kali ini, saya akan membahas tentang pertanyaan orang tua, kenapa ya anak saya masih suka ngoceh-ngoceh sendiri dan nyanyi-nyanyi sendiri, atau mengeluarkan bunyi-bunyian yang nggak jelas. Nah, Mam Andets, anak yang masih suka mengeluarkan suara-suara, nyanyi-nyanyi sendiri, atau ngoceh-ngoceh sendiri, itu adalah tanda dari brain inflamasi alias error. Terutama error ini biasanya disebabkan oleh alergi makanan. Nah, apa yang bisa dilakukan oleh Mam Andets ketika menghadapi anak yang sedang error, yang nyanyi-nyanyi sendiri, atau sedang mengeluarkan suara-suara yang nggak jelas, itu adalah dengan mencermati makanan apa yang baru dimakan oleh Ananda dalam waktu sekitar 24 jam sampai dengan 72 jam sebelumnya. Jadi sekitar 1 hari sampai 3 hari sebelumnya. Kenapa kok sampai 3 hari sebelumnya, Dok? Karena ada beberapa tipe reaksi alergi makanan itu yang tipe lambat. Jadi tidak langsung muncul segera setelah anak itu mengkonsumsi sesuatu. Biasanya saya akan menyarankan orang tua untuk membuat jurnal makanan. Jurnal ini bisa berisi tentang makanan apa saja yang dimakan sama anak, apa suplemen yang diminum oleh anak, berapa dosisnya, apa cemilannya, dan apa reaksi yang timbul pada tubuh anak setelah mengkonsumsi makanan-makanan tersebut. Sehingga ketika muncul tanda-tanda seperti ini, Bapak Ibu bisa dengan mudah melaporkan ke kami dan terapis kami untuk dilakukan pengecekan, dites apakah Anda memang ada alergi terhadap makanan-makanan tersebut, dan dilakukan terapi. Kita berhasil mengidentifikasi penyebab dari alergi makanannya secara spesifik dan dilakukan terapi yang spesifik, itu biasanya hasilnya akan baik. Anaknya bisa langsung tenang dan langsung diam. Nah, kalau misalnya nggak ingat bagaimana, Dok? Kalau misalnya nggak inget, ya berarti mulai dibuat jurnal makanannya pada saat itu juga, gitu. Biasanya saya juga sering meminta ke orang tua untuk mengumpulkan sampel makanan yang dimakan oleh anak, mulai dari hari itu sampai dengan 1 minggu ke depan. Karena rata-rata anak-anak kita ini makannya kan cukup pemilih, jadi mereka itu biasanya makannya itu-itu aja, menu yang sama itu akan ketemu lagi. Jadi ada kemungkinan bahwa kita bisa menemukan makanan pencetus alerginya yang telah dimakan sebelumnya di makanan yang ada minggu ini. Nah, yang bisa dilakukan oleh Bapak Ibu pada saat Ananda ini muncul errornya, misalnya habis mengkonsumsi makanan tertentu terus jadi nyanyi-nyanyi, jadi ngoceh-ngoceh, dan keluar bahasa-bahasa aneh, yang bisa Bapak Ibu lakukan adalah segera memberikan enzim tambahan pada anak ini di luar dosis yang sudah dianjurkan yang biasa dikonsumsi. Semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menonton dan sampai ketemu di video selanjutnya.